anak seorang pengarang Tuhan lain-lainnya kesembah buruang kawang-awang lalunya bumbu abondo larintang detayin penuh pamenan mato lain-lainnya kata kamano hilang na balung tentu ribu mati nan balung hati lanani ko sabana rambutnya di dalam karena dia nak kelai bala adanya pada aku dia Allah dari Tuhan ada yang sayo silawai konformi Itu Nabi Muhammad taulu kita assalamualaikum tambah diubu lama-lama silakan Tuhan saja semula bundo mengandung anak seorang pengarang Tuhan lain-lainnya kesembah buruang kawang-awang lalunya bumbu abondo larintang detayin penuh Tuhan tak cinta bundo di tengah malam turun ke bawah ke tengah hilangan di lape pandang kiri do kanan tampaklah gunung jarang hati ini boramok di dalam takkan nabian nak balahan badan lapati bundo mabuat bercintaan seorang apa menan mato lari-laranya kata kamano hilang na balung tentu ribu mati nan balung tentu kubuhnya anta dilawi tak puang bangkainya anta dibalik seorang pajajo aku bila talalu mato nan duo mimpi lah tiba kepada bundo anak baraso di dukang menjuo baraso tak hilang di ruang mato ya ini itu orang malin makuto ya Anton basamu
iyalah iyo ayala ala ila deniyo anain ila Allah ala iyo Tuhanku orang dia di dalam nagari iyo matamat adina Allah banan Tuhan de malaikannya ya Allah iyo ay sahabat tolan tu udaro iyo desa buangan dari kami aduh de dari alam de babegan mulo para bilangan aduh yo nande kanda TV nonton yo ay sabanta ajaku delayan ta de kana po delayan ta anti do de karano yo kami lalamo taman anjubo kami kurang baleta iyo sampai oki ini koyo tapi di daerah Bayan de Kabatubo mulai tarimo kasibannya iyo tarimo otul koyo dengan indu ala samu indu ala de kadodo uonyo delai pilo ala samu pilo de kadodo Samolo mati ala de kadodo tuonyo de la mentri tamo mentri io de kadodo tuonyo io tapi bukan mentari Japang bukan mentri to io bukan mentri tukang kunci analai kami ba aduh lakukan tukang tunti ojawi hala bukan tunti ikudo bukan tunti benyo ayah hala bukan tunti iyan soyo tenang romanti bagilawadula iyo lagi pagi yo yari nanto oh ilama iyo
mulo para tamu yo dari dalam kita lebih lanal kadu iyo ikula orang no alam babeganyo nalamu karano nyo tapi memang ngajol kamalalo ni alemu ay dagang kabua nakakila de basa iyong alam dengan siya Takano dengan lekal taura Iya kita naiki tanggodan ganda Bumila ni pijabat Lengga Pato kaun tua Oai kunuang nanggada La illallah di Tuhan la Rahman Indah malau be iyo akan domanggakan ya yang banyak di ombatan dalam salah bundol hati yang malam minta sube dengan label bagai ragam ya tilanani ko sabana rambutnya di dalam karena dia nak label adanya pada Kau dia Allah dari Tuhan lah dia kayu malaikat dari telah udaro turun dekat rumah iyo kana mudo kana di dalam tabar yang dua tujuannya di kiri kanan kana mudo ya pakai dagaman kana mudo kana itu dengan lalu jadi bakato siap pengandu lah di kiri kanan ambo sabo ayah dalaya tola de ko bundo angsa de ko nini sarato yo moya ambo itu dengan lalu jadi bakato kana oi dengan la de kanto bukan to ayah dalai bukan to bundo bukanlah dusana iyo denganlah de saudaro kami malaikat disuruh adalah Tuhan kita menyapui kanak-kanak dayo ka dunia nangko kan kami bawa ka dalam sarubo taballa main bebas tamu kanak-kanak itu de hati sabana lasuko lebar atau tampak dayo di ruang hatu Allah de pakaian dalayu orang sarubo kanak-kanak itu dengan lalunya de bakato nang kita banta pado sakutiko ambo kai mana ti delai ayala pundo ambo mangsa tanyo be delai badal diri ambo paraso kanda ega abuli barato cinta kabala tuju Allah minta jadikan kana mudo malaikat membuang kau daro waya kana tadi menangi juga di dalam menanginya batato ano deto ayah mano oto bundo lapan de ambo de mananti laput dia mato mamandang yuya ya boy panjali ada manjang waju undo nanti tak lagi to ado tibonyo Santano anu ibu mira
cinta de bundo hati yang bongende ai mo pulo antaronyo nala pulang deaya ojo bundo dapatian balain sakinyo gak bala dia dari nanti aku karena itu lalu bakato omano to ayah jo bundo ambok Utara ambo dimintakan nupejo bundo wai nanti ado punonyo punyo ladatang manjakui orang nan batan lea datang mambu puri janji tak kuliah di gajwa turun saya oi lape lambo joatinan suko nenene oh bundo ai yore papaya bundo dari papaya bundo salamonan ko bundo ai usulan karaku nila kanju nati tatapane bundori latan tulo di balai ojato nalamo oji balai suano itu magawa oaya jobuno dai wahayanaku Kosidiran tulang oi kapain tangatina o pagi jopatang o pajalan nyoana dimasuk sekarang o kasang saila pundoi o tinggal seorang ayam panayana o kini kahilang ako kamauni ko na o rumah gadang indah kabalulu lai dona o tia nak janjang ngai alaman de balikana o cincin jugalang wahai anakku o balang diri kaparin tangati o pasang jo pagi o bajalan nyoana di zaman begini tangan saya bundo o seorang diri o lawi nan mano o kabundoran nangis
kinan manona o kabundo nyodaki o kasansai labundona hingga sendiri kadang di hadapan ayah jobundo malaikat nanti dilatih bopulo ibunya itu batu batolan seorang di kiri seorang di kanan oh ya kanak-kanak nan tadi lah hilang ingatan nyawa bakato di dalam pensan dalam pondok kaum jokawan karib jobaib lah buat tapian nak saudaro apun demikian bumi dipijak yang kakan iyo ayah jobundo manangi jo marame padu imadan kondado maraji rambui adiate kapalo ayah mato bundo timpo batimpo baru jalade di padang sanjo ba ibarat mani putui talino malaikat nan tadi lalu sugiro akan mencabut nyawa kanak-kanak muda kanak-kanak itu bagato juo usala pundo manangi juo usala hamboya odirato ijuo indak tatando ya bebadanabo iyo raso dilembai oasinanya lo bundo barato tidu dia tebaro eko salabana dundo ay sayanglah diambo la ilaha illallah adalah anda sugiro baco itu adanya bulia kita lah baco oh di situ di balai jatuh lamo tapi lada kau bundo dengan angiyu adi mano malaki toy bundo dapat labasu bundo la santai kadalang narako ambo la kamandan tina di dalam lada sarugo malaikat itu lalu bakato mencabut nyawa kanak-kanak muda kanak-kanak ada yang jual mula sabanta dia terumah dati pun malah orang akan membawa kabar lebaran tubuh dia ambillah sudah karena Allah dimandikan dia nana dia terumah dimandikan orang di mata sekarang nyawa bakato dia wangawa manola tora mandikan nambo loka lo buli pinta jo pinto sana kalina ko aga mala aga timpo kan nai kuli la de joda yang bara to akan cai anu tu ambo de iyo anda eloka karano la de talalu ande sabilanyo badan mali ambo anda la sayang kuli joda yang kita goyang gayo la kanak-kanak mandikan nura di kapan niura imbasola sekarang nyawa la de bakato dia wala gumawa nola orang mengapa niambo enang jo kalau buli
pinto, pinta lajo pinto, nota kalinan ko, singko la de kamuko, desa di pide tajo, ambo sini la kamamanda, wayah jo pundo, ambo na kamamanda, ade mana saudaro, dewa ambo la kamamanda, umala jo tanggo, pandang la kana bisa, ambo sana kalinan ko, kana nanti kapan niura tiba awana turun la deka janja mama kiri malah panjang ipola diana kata banyak turun di bola kana di tanah ada halaman lelainya wanang batato dan di luar badan telah nilainya indah itu mandangnya ila bujo tatia tanya iyo la pamili la pula demikian tala di mano de ratonyo badan ti bola kana iyo di tanah rapi kubu nyawa kana asani yo bakitaro no iyo de toaya sarato iyo la bundo wambo sapa ninga diri o tenang badan nambo pati iyo la imana iyo pitarula eno ambo iyo saja o dari kini iman iyo de pakoko jalupo malada sumbayang bundo waktu de nalimo di bulan de Ramadan ya Allah iyo bapuaso iyo danyo bundo satu lajo aja hidup iyo nalla di dunia iyo sabagai sandiwara ka akira iyo danyo kita yo kabatinda ya Allah bumi da jolangi paliaro de kanju aya jo undo ambo walau pagi la de jo patang walau siang jo malamnya kok niat hati aya jo undo be ambo lain antara aso kok sampai gadang de badan ambo kapan bimbing badannya kok tuh ya koyo kadita boy Allah Ta'ala nan bakuwaso iko baru benyo badan nala di japuyo de nan punyo iya lai otar lagi dulu iyo ambo nan dipanggilnya omano iyo lana sagalo oh ya iyo la de jobundo ko ado kito kamatian anak odini atela tunyenan ko rancak dari lakini oh ibadat oh dipakoko memang malam adanya kita sama dia anak di dunia nanti tapi di akhirat denyo itu lai ado kamanya song kita pak ibarat iyo denyo kini kita lai ado nan bakacio dicuri iyo nan kana lah jadi malah derasonyo kok disampaikan ke dalam desa rugo kok subuh hari dibuatnya itu yo same panjang mungkin sudahnya de jam 5 aku lagi pihak lanan dia ambo baka pocongan taratonyo kapalo kini tarato sakira sukalua yo ince emato kini de iyo latibo de kami de akan nasonyo baru buang denyo hari sabah tambah lari jubo lampila de kasubuh iyo wari larasonyo mano iyo sagalo nini iyo jo mama atua iyo de jo mudo ayaji iyo de jo kakak demikian yo lagi sagalo iyo dosana ko minum adalah sajwa nako makan adalah lama sekarang ladanya
kami akan demana minta ulang kesalahan nyo kami anta iyo henyo bana de salah nyo duduk de salah iyo nyo tada nande layo salah cali nande la gala kola pila mala kusui eko taro tela lama sekarang la remo eko banta de la pita la iyo joma nan kami iyo no pinta biala kadultana sudah wadanyo kami maalum la denyo kito bela ila inagari anta iyo tau pe odenan nanta tapuji anta iyo labatamu hai kemudian penyo hati nawa iyo nanggolong adi pasal iyo nangarami hai wanda lagi itu bela sapo amana pomi kalau pola denyo kami kalau pola nande kanti kansila iyo nanalupo na kamila de manya poi malam malam masyarakat ona asali de batali na kami nyoba de kala sadai nasi sakurang iyo de kurangnya kawarung iyo lanyo kopi sudah iyo nyo itu kita manca kau bili kodak pela pinta ajo pinto paula nai marpati yo kalau labi afdal ondo baula nai haji kodak pinta do pinto kami cari dekan ini kuliah tukang silawa na apa poligami indah adonan gati bialanan okong gigi jangan jando awalai banyak titi baru milad sana bapak di jangan jadi anak buah dena kambang negari dena rami kalau tulah iyo lagi dekamine akan pangbilai antara ladenyo kami ondai ulah sama pandai karena ladenyo dula ala samo de kami pakai gara pucing dan debal babai laki nilati go wai mato batarai nan pai nasana tinggal nasala sai ibarat nanya puang di gana langgarang mai eko ayam dan manang eko kuela badarai manonan kala tayo jare pai ranggala cai paru adalah hansai mabakina jogal badarai okani kapula jolangka gontai sawatu lagi ka andai dan tola itu bagau wala cupila sama lama tapi tua kami laya bala bairaga marato mani dilulu jangan kau marato pai nanti lah diludakan bau batikir sadalam dalam sawatu lagi kasih sama batam bela iko iyo imana ela dari tukang iyo curito dari ala labadega enamulo laratamo iyo dari dalam kisah bilana nanda duo ade baba niyo nandare itu iyo to ado iyo pasar kan kami lada duo patamno nanti angi lalu iyo pasar lada kan duo indah iyo nyo sampah nanti angin malara sonyo ay buru nyo tabang iyo pasar
Lapo indah nyo sampai guru ang laira sunyo ate kirim niyo kan sure otor iyo jarno andilamo jolande oka sampai lang juo lapo indah nyo sampai lade sure ratonyo le guru iyo le kami kare iyo karuma tanggo le komale manuru di telepon nyo sajo atau iyo laju HP laikan jadi nana laju le nomor iyo nyo empo lain kami iyo panyato kalau nomor alang lebat tega kadang-kadangnya akan pulo letim wati nyopi dong nila itu namanya 821 iyo tambahnya 21 ampe 77 di belakangnya nilai bangang nana babega supir mana mulai kontaknya kalau nomor lang pisau iyo tampulo kawan tigo balik anam migo anam-anamnya 5193 Mailizakan itu panggilannya karena di Tanjung Jawa laka di doa lebanjo kami doa larikan dana larika Tuhanan yang asuh mulai na panjara sakina murah jo nana ibadah larika Tuhan tambah juan daknya leko ado namanggale balabojo galenyo tabali dinan murah dinan mahata juanyo leko ado nana bapa di hasil bali pe bagando anu iyo nana mamu ke banyak dape la de lauknyo dia ikan ta sauda pe lai ta gadang pau leko ado nana bapa rak nan barasil la de handaknya leko ado nana bataran na laka pueta nanyo nano bataran na ipi taluanyo sa gadang e kapalo nano bataran na samyang tiyo baran na lakambali mo mano nagae e babali mo do la de handaknya leko ado nana marando amata pe jodo la sudai ko nanjo kalau mati manciu kuy masuk sabuko